Mambia bagocha koba chidwafu kebongo. Abana bare aria baiboire na sokoro, bakaiborwa na uncle, bakaiborwa na ise, bakaiborwa na cousin, abana abwo mbaiyo? Ajabu ni kwamba tunajua Omaete ng'a oyo noyo mpaka amamura bamwabo, abana bamwabo mbatwaraine, naende nabo tore contented, toremete ng'a ebinto naki bire? Ebinto mbuya bire. Abanto aba baimoka banyora omwana, omochokoro babanyoreire, eki ngento ki banyora? Bono mwandigereirie. Abana abamura bagosarigwa, na abakobasaria ning'o? Karatiga abasacha, abakungu aba toisaransete nsa, eh, ati magokoro, ntoigwanaine? Omwana magokoro agogotebia ng'a tiga nyakorara na agachokoro. Tiga nyakorara na agachokoro, ogenda, ogende ochie kwegeria agachokoro esukuru etakoreti ki? Esukuru etaiyo. Bono okonyora akamwana kao gakonya koraboka iga akamwana akamura gakonya koraboka, gwakumingi kiaba eh? Aye tikwanya koira ribaga, totige goseka? Nimanyete mwarosire tu lakini hamutatoka vile mlikuja. Ring'ana rinde riachakire koba eyio ekogera korwa bono ebarasa tokorangeria neye abagaka. Naki nabatebie korwa ritang'ani ng'a rero niyetu, kesho wanaume. Ogosari gwe chiombe, ogosari gwe chiombe. Omokuani okwana korwa agateba, Naki mumejitenga sana kutoka kwa waume zenu? Sijui kama hiyo ndio inafanya wanaenda kwa ng'ombe na mbuzi na kuku. So hiyo shida pia iko. Omochando oito oyo? Omochando oino oro. Kwa hivyo tukemee pia. Tukemee. Nekere egento eki kiabeire kora ki? Report. Rero abakungu mogoitwa. Amakweri taiyo? Recently ntwatindegete omwana gete omonyaroka omoke sana. Inki inki kiamoitete? Omosacha. Mh, gender based violence. Yaani omosacha ogoita ogoita ogoita, kwagenda gwasuka goika seino. Naende okobwatia ogotebi sweetheart, bono nimeokoka, anakurudisha. Naende gakogoika nyomba naende ochaka gokora ki? Ochaka gogoita. Bono finally kwanyora abanto bakure. Ntagete kobatebia, onye marriage teri gokora egasi, gokonyora, gogotest gokonyora kumekua kugumu, ukipata ni moto, ukipata chuma kimewaka moto, kiwekelee chini usonge kando eh, sababu maisha ni muhimu. Buna tore inse abakungu, eh, abakungu tore inse aa, nkonywa tore amaru? Okay. Mbaro mbaro bakonywa, mbaro bataikonywa. Bono riswali riane, riswali riane ase abakungu. Ekero oroche ogatindete, naki okororekana? Naki okororekana? Ekero ogatindete, okagwete para, naki okororekana? Bono ntagete kobatebia naki mumeleta aibu, mumeleta aibu. Mwareteire aibu abana baino, mwareteire aibu abaibori baino, mwareteire aibu ekenyoro. Amaru tabwati amasikani. Igo okonywa gokogunsa abwo chinsana konchi gokori. Abande, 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 igwa, igwa. Abande ba, abande batindire mpaka benyorire basoire emetego na abana babo babiarete. Nabo motagete tobe igo? Kwa hivyo, buna omokungu ore inse ore moyo, ntoigwanaine? Omokungu ore inse ore moyo, beka obongo bwao Bwerangerie aye bweka omonyene, oroche omosacha atinde, na aye otinde, mfamiri ki eyio?